Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟитонмы, студиын Светлана Белых. Удмуртиысь 10 выль школаос ӧсъёссэс усьтӥзы тодонлыклы сӥзем нуналэ. Толон сӥё-дано линейка ортчиз Алнаш ёросысь Шайтан гуртын. Гужем ӵоже выль дышетсконниос ӝутскизы Вавож, Дэбес, Дэри, Эгра, Кияса, Юкаменск, Якшур-Бӧдья, Яр ёросъёсын. Нош быдэс Россиын 42 выль школаос усьтӥськизы. Москваын 12, Санкт-Петербургын ньыль. Приволжск федерал округъя Удмуртия та лыдпусъя азьмынӥсь луэ. Собере Татарстан мынэ. Отын дышетскон арлы тямыс выль школаос ӧсъёссэс усьтӥзы. Нош Чуваш но Пор элькунъёсын туэ одӥг но выль дышетскон юртъёс лэсьтэмын ӧвӧл. Толон школаосын линейкаос ортчизы. Тужгес но сӥё-дано вал соос туэ Дэри ёросысь Подшивал гуртын но Сарапул карын. Выль школаосын выль дышетскон арез мытӥз элькун президент Александр Волков. Котьку сямен тӧдьы бантъёс, чиборъё сяська керттэтъёс — выль дышетскон ар кутсконлэн тодметъёсыз. Но толон нунал Дэри ёросысь Подшивал школаын котьку сямен ӧз луы. Гуртын выль школа ӧсъёссэ усьтӥз. Татын 160 пиналъёс тодон-валан люкалозы. Пиналъёс шумпото: информатика, физкультура, технологи предметъёсын быдэсак выль тӥрлык уже кутӥськоз. Паймемзэс уг вато Сарапул карысь покчи классъёсын дышетӥсьёс. Интерактивной доскаос, компьютеръёс, устоесь партаос — таӵеез школаязы ӧй вал на. Ар куспын ӝутэм выль школа пиналъёслы тодон-валан басьтыны, дышетӥсьёслы соосты визьманы бадӟымесь луонлыкъёс сётэ. Яр ёросын 14 школаосын нырысетӥ гырлы жингыртӥз. Оглом 149 пиналъёс нырысетӥ классэ вамыштӥзы. Соос пӧлысь 90 палаез Яр посёлокысь школаосын тодон-валан люкалозы. Ярысь дышетӥсьёсты но дышетскисьёсты ӟечкыланы вуылӥз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Мар возьмало пиналъёс выль дышетскон арлэсь, адӟиз Вероника Ваулина. Яр посёлокысь Даша Пантелеева понна туннэ нырысетӥ гырлы жингыртӥз. Нылаш нырысетӥ классэ вамыштӥз. Выль тодон-валан басьтыны со дась. Мама мне в клетку тетради купила. Принесёт много доброго и хорошего. И в полоску. Я уже могу буквы и могу уже писать. Нош Сергей Дюкинлы берпуметӥ арзэ дышетскыны кылиз на. Школаен йылпумъяське улонлэн пичи люкетэз, азьланяз бадӟым сюрес. Мынам, как, луэме потэ МЧСникем. Как мон, как мерисько сдать, как, физика, обществознание. Нырысетӥ классын-а, берпуметӥ классын-а дышетскись, со туала улонлэн куронъёсызлы тупай школаын тодон-валан басьтыны кулэ. Яр ёросын выль дышетскон арлы школаос тупатэмын, выльдытэмын, урокъёслы кулэ луись пособиос, арбериос — ваньмыз вань. Милям школамы вообще-то базовый по информатизации луэ. И со понна нырысетӥ классысен ик кутско ни милям выль мар ке амалъёс, потому что соос уже компьютер тодо ни, милям вань класс, «Один ученик, один компьютер» нимаське, особенно соос дышетскозы, со отын дышетскозы ни сразу ужаны со компьютеръёсыныз. Яр посёлокысь школаосы ӟечкыланы вуылӥз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Со пусйиз, туэ егитъёс трос тодон-валан басьтыны уг кышкало, со понна кунмы но юрттыны тырше. Татын умой дасяськемын, трос лэсьтэмын выль дышетскон арлы, ремонт лэсьтэмын школаын, и чебересь пиналъёс, выль форма, выль закон кутскиз ужаны. Наверно, солэн луоз кыӵе ке и умоез но. Линейка бӧрсьы Владимир Невоструев бадӟым классын дышетскисьёсын пумиськылӥз. Кун Кенешлэн ужамез сярысь пиналъёс фильм учкизы, кивалтӥсьлы сюлмаськытӥсь юанъёссэс сётъязы. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куарусёнысен школаын дышетскисьёс но студентъёс шаерысь каръёс но каргуртъёс дорозь вуттӥсь поездъёсын ӝыны дун тырыса ветлозы. Со понна ужкагазъёс киын луыны кулэ. Школаын дышетскисьёс понна со дышетсконниысь справка, татын пусъёно на, та кагаз вылын дышетскисьлэн туспуктэмез но луыны кулэ. Нош очной амалъя тодон-валан люкась егит муртлэн студент билетэз. Со сяна, студентъёслэсь но школаын дышетскисьёслэсь, соослы 14 ареслэсь тросгес ке, паспортсэс юаны быгатозы. Туннэ шугъяськытӥсь юанъёсты сётыны луоз Удмуртиысь ожгар комиссарлы Александр Комлевлы. Шаерын улӥсьёсты возьмало Россия азьмуртлэн приёмнояз. Тодады вайтом, со интыяськемын элькун кивалтэтлэн юртаз. Александр Комлев лыктэм муртъёслэн юанъёссылы валэктон сётыны дась 15 часысен 17 часозь. Пичи дыр суредъёс гындэм ыжгонлэсь композициос пыр. Галерея адӟытон центрын Москваын улӥсь улосчимылэн Ирина Андреевалэн «Узелки на память» нимо выставкаез ужа. Ог кык ар талэсь азьло солэн адӟытонэз радъяськылӥз ини шоркарамы. Маин аспӧртэмлыко таиз, вералоз Светлана Кибардина. Пичи дыр со котьку адямиен. Со тодамы лыктэ шуа, куддыръя чик но малпатэк, чик но возьматэк. Ӵапак пичи дыр малпанъёсыз асьме улосчимес, художницаез Ирина Андрееваез выльысь но выльысь вутто гольык пыд бызьылэм вакытъёсаз. Со али улэ Москваын, но Сарапул ёросысь песянаез доры вуылэм вакытъёсыз туннэ но бичато мылкыдзэ. Соосты возьматон понна Ирина басьтэ огшоры ыжгонэз. Оскоды-а, уд-а, но татчы вуыса сюлэм пирсыкъяны кутске. Удмурт адямилы сокем матын но тодмо суредъёс татын улӟо. Быдэсак велосипед ыжгонлэсь. Кӧня меда татчы сапег мынӥз. Соос ачизэс туж адямиез ӵыгань-гань бордазы кыско, малы ке шуоно, таос ваньмыз туж небытэсь, кутылыса но небытэсь. Татын быдэс залын туж аспӧртэмлыко атмосфера, татын зыныз но аспӧртэмлыко, ыжгон зын, ваньмыз татын гын зын. И городын улӥсь адямиослы но та адӟытон тунсыко. Гуртын будэм адямиослы но, малы ке шуоно, гуртын будэм адямиос татын туж паймо, туж точно ваньмыз, вань детальёс, вань арбериос лэсьтэмын шуыса, ваньмыз со гуртысь быт туж точно лэсьтэмын. Та арбериосты лэсьтӥсь кышномурт Москваын улыса, асьме шаермылэсь, калыкмылэсь ваньмыз мунзэ пырыен-пырыен бичаса лэсьтэм кадь экспонатъёссэ. Котькудӥз доры лыктыса, мылкыдъёс пуромо. Адӟытонэз радъясьёслэн верамзыя, тросэз выставкаез учкыны лыктэмъёс синкылиоссэс ватыны уг быгато. Татын, кстати, буёлъёс ӧвӧл туж трос, малы ке шуоно, что авторлэн потэ вал, солэн потэ вал возьматыны тодэ ваёнъёсты именно, куддыръя гинэ тӥни со буёлъёсты. А, тани марым каре. Эшшо одӥг аспӧртэмлыкез та адӟытонлэн: экспонатъёсты киын кутылыны луэ. Выставка ужалоз на 23-тӥ куарусёнозь. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эктон ӧз-а кыльты на? Брангурт фестиваль йылпумъяськиз ке но, кунгож сьӧрысь вуэм куноос туннэ Дэри, Воткинск но Кияса ёросъёсы концертъёсын потозы. Отысь улӥсьёсты соос калык эктонъёслы дышетозы. Нош Ижкарын улӥсьёс китай, португал эктонъёсын, эстон эктонъёсын тодматскыса вуттӥзы ини. Шутэтскон нуналъёсы Эшъяськон юрт азьын аспӧртэмлыко эктон ӝыт радъяськиз. Удмурт эктонъёсты куноослы чебеляйёс возьматӥзы. Нош ӟуч шудонъёслы но кырӟанъёслы «Спас» огазеяськонысь егитъёс дышетӥзы. Ӟуч эктонъёсты дышетӥм, бигер эктонъёсты дышетӥм, озьы ик еврей эктонъёсты дышетӥм. Асьмеос дышетским эктыны португал эктонъёсты но китай эктонъёсты. Пӧртэм культура котькуд тунсыко, сое тодыны кулэ, сое гажаны кулэ, соин таӵе фестивальёсты, таӵе ужрадъёсты тросгес но ортчытыны кулэ. Таин ваньмыз ӵукна понна. Мар тунсыкозэ ваёз туннэ нунал, милям ӝыт возьматонамы. Пумиськытозь.